2023-мӗш ҫулта Чӑваш Ене пӗр миллиона яхӑн турист килсе курнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 6 процент нумайрах. Кӑҫал хуласен мастер-планӗсене йӗркелессипе пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ, туристсен индустри аталанӑвӗн проектне хатӗрленӗ. Ҫак тата ытти кӑтартупа пӗтӗмлетӗве Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикинчи туризма аталантарассипе координаци канашӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Кӑҫал 9 уйӑхра Чӑваш Енри йышпа вырнаҫмалли ҫуртсенче 1 миллион ытла ҫын ҫӗр каҫнӑ. Хӗвеллӗ региона шыв хумӗпе киленсе кимӗ караппа килме кӑмӑл тунисен шучӗ 91 пинрен те каҫнӑ. 2020-мӗш ҫулхипе танлаштарсан ку виҫӗ хут чылайрах. 2023-мӗш ҫулта республика туризмне аталантаракан стратеги проектне хатӗрленӗ. Регионсем хушшинче Аслӑ Атӑлҫи ҫулӗ наци маршрутне ҫирӗплетнӗ. Кану кунӗн турне хута янӑ. Ача-пӑча туризмӗпе 8 пин хастара ҫул ҫӳреве янӑ. Ларура 2035-мӗш ҫулчченхи Чӑваш Республикин туризм аталанӑвӗн стратегийӗн проектне пӑхса тухрӗҫ. Ӑна 2024 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен йышӑнмалла. Документра пӗтӗм муниципалитета пӗрлештерекен виҫӗ туристпа рекреаци зонине палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑр хулисен мастер-планӗсемпе тата Ҫӗрпӳ, Куславкка, Пӑрачкав салин туристсен пӗрлехи стратегийӗпе паллаштарнӑ. 2024 ҫулччен Ҫӗрпӳ хулине туристсен вӑй-хӑвачӗ енчен пӑхса тухса мастер-план валли хак пама тата Раҫҫейри экономика аталанӑвӗн министерствин субсиди конкурсӗнче хутшӑнма тӗллев лартнӑ. М-2 трассӑна уҫнӑранпа Чӑваш Ен пысӑк хуласенче пурӑнакансемшӗн тата ҫывӑхрах пулса тӑчӗ. Халӗ автотуризм та лайӑх аталанать, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.